146 rumah rusak diterjang angin kencang. Data yang dihimpun Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kabupaten Gunung Kidul sampai Rabu malam menyebut, sebanyak 146 rumah warga di sejumlah Kapanewon mengalami kerusakan ringan hingga sedang. Umumnya kerusakan terjadi pada atap bangunan yang disapu angin kencang serta rusak tertimpa pohon tumbang. Selain merusak rumah, angin kencang juga merusak fasilitas sekolah dan pasar setempat. Selain itu, 2 orang warga dilaporkan mengalami luka ringan dan sedang akibat terpa material bangunan. Kepala Pelaksana BPDB Gunung Kidul Purwono mengimbau masyarakat waspada apabila terjadi hujan disertai angin kencang. Dalam perakiraan cuaca yang diterima dari stasiun meteorologi IA, di wilayah Gunung Kidul khususnya bagian utara masih akan terjadi hujan deras dalam beberapa hari ke depan. La haula wala quwwata illa billah. La haula. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. La haula. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. La haula. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.